Hello ba salam sugo silong to YouTube corporation ala tini 21 tarik 5 Mac 2024 ni nong dina thangai tongbai asong now channel sadaka channel subscribe kai tite bell icon click notification man matar kai tonne engka bai asong narok je success mannai rok ni bagai abo je success nanai rok please oro kisa donate khai rejadi engkai success mai yakin rok oro donate takai di okay sungno norok no koimung achodi no ani kutiyo যদি success mangkangkai nairok je chukmani oro payment khairi di okay hingkai tini ni mail kok ongkha de narok bai tini salainai hingkai chung aboni sikang naidi miyafora ang narok no 4 ta nok ni rimani 618 tai 3 hingkai naidi second row no 30 foot phairika second round 34 3 hingke ang 80 mani target norong no hingke 3 si norong noro phairisi hingke kokroi ang hit hingke oko je hit guti abono no ang oro ridibu ar bar baki normal norok thongnam suke thangui mano tini same amai kaino rijaknai ar jodi thongnam suya ongke ohaino kaino thongdi hingke kok khai haisi obo jodi ang 4 ta house thongkangkai hingke ani bwsuk thanai 200 টাকা okay hingkai ang jodi ekta house thwngoi eko ekta house ending no thwngka ekta house ending no thwngoi jodi ang 4 din no ekbar jodi success mangkangkai ani o 200 টাকা ba haino profit janai jodi 4 din ani 2 din jodi success wngkangkai ani double profit tongnai main kok khai abosi aboni bagui no norok nang single house ending ribu hingke norok no ang bwihai haino langka guti ri mano norok nang channel bung bwsai mano je ang hai ke no channel chalogo borok ni guti nainai di bwsuk kwbang ar ani guti no naidi bwsuk kwbang compare khai di tarpore norok comment khai sadi hingke naidi ang norok no miyaforo bo rui mano obo thwngdi obo thwngdi obo thwngdi obo thwngdi hinui amai ke nog no thwngdi thwngdi hingke norok oro bo saljabaisi 200 টাকা painai tei gutio thwngkangkai to norok ni already ses hingke success maya ke loss abagui no ekta baino norok no success hinani ang chai tongo hingke aboni bagui norok no masao norok joto khal ونgnai তত norok ni profit ونgnai norok jodi miyani salo jodi loss ongoi tongkha miyaforo 500 টাকা loss ongkha hingkai tini example ni 5 টাকা thwngoi je loss ongnai rok tini 10 টাকা khe ma thwngnai hingkai jodi 10 টাকা thwngoi loss ongnai rok norok 20 টাকা khe ma thwngnai আর যদি ও ani rule no follow khaya hingkai norok please comment khai tasadi ani loss ongkha hinui hingkai akong no tamoni hingke norok আর যদি rang kwrui hingke hingkaibo tamo khainai norok tini no 5 টাকা thwngdi khwnabo 5 টাকা no thwngdi hingke norok ni abo lagato jodi 3 din success mangkha hingkai no norok ni all loss ni recovery wngthango abo bo norok bujiui nadi hingke norok jodi paiya nangya hinui thwngya tongkha hingkai norok loss bofuro jani buyang no worship buyang ni wati phai abo kebo saimanya aboni bagui norok no masao kintu ang target khaino rwgo nadi miyaforo norok no target khaino 8316 hingke chwng oro second round no si thangsiu hingke miyaforo nadi 8 house thwngnai rok ni bagui ang kok kaisa sanai miyaforo 79 si phaio tai 1 point ni bagui se chwng 8 house o habya hingke nainai di bwsuk gana abo tongmani angkhe kha chongkha 8 house no phaikha 80 no phaikha hinui kintu 1 minus wngmani bagui 80 o solia 79 no kwsai thangha hingke naidi bwsuk different ani target hit guti norok no rimani bwsuk different naidi o hit guti hingke bayasang norok oro no buji nadi ani target bwsuk jora tui agogoi tong hingke jaihok hingke chwng tini ni bagui no chwng sai tosinai miyaforo naidi 79 phaio hingke tini 29 hingke oro 29 kokha ke 79 oko oro tongo 79 oro tongkha oro ni no
oro kogoi rikai ni mahino hingke oro ni bo oro ulta kogoi rijak hingke tini puma ke kuti kongno chwng saimaya haipano chwng khela no agoklainai hingke tei kaisa ko 3-4 paikha hingke 3-1 bo phaio hingke chwng 3-1 kaisa norok no haino extra thwngdi hinui mahinai 3-1 by 13 no abo extra norok haino thwngdi play khaidi abo hingke norok abono play khainai di 3-1 1-3 tarpore chwng thanai chini main topic o oro chwng naidi oro 6-0 tei 3-9 by chengmani oro 3 by no pairoka 5-3 tei 1 hingke chwng tabo oro bo 4 tei 9 by no chengkha hingke naidi 4 tei 9 by chengkha oro bo naidi chwng phumo target romnai abono chwng main tabo kok salainai naidi oro thanai o chwng puma ke success maka tini chwng puma ke success maya ka tini salsa waisa chwng oro target nainai chini formula no tarpore success maya hingke aforo next formula tongo abono chwng follow khainai okay friend hingke bai rok nai tongdi chini formula ni main guti chwng rinai hingke norok nai tongdi tini ni chini formula ni guti wngkha norok sai mano hingke puila no rinai house tei ending hingke puila no house tei ending wngkha norok thangoi manai 1 tei 6 tarpore 7 tei 2 ani hisabo oro no target norok no haino hai rikha oro ni bisingo norok thangna hingke all house thangdi fr tei sr o jodi norok confuse wngnai rok wngkha hingke ani hisabo 7 no tongthokma tongo first ke second no o 7 no phainani charge wngjago hingke oro no hit ready hingke tini jodi o formula no play khai naigana hingke tarpore chwng thanglai chini main topic o hingke norok oro nongoi mangkha na hit bomo 7 house ending no hingke tarpore norok no rinai thangoi mano 16 61 72 27 tarpore 17 17 71 তারপরে 26 62 তারপরে দেখো 12 21 তারপরে দেখো 76 67 oro an target wngkha de obo kaisa target wngko tarpore obo target obo haino ma tongo hingke obo target ma tongo 7 ke baisong norok nongoi mangkha na aro je gol gol chokor hingke abo kisa target tongo haipano norok target hinui hit dathungdi please yaporo je loss wngnai rok 10 taka loss abo 10 taka thungnai rok 20 taka khai thungdi hingke norok nongoi mangkha na norok no bahaike kuti rijak tong hingke extra koi ekta ani yago paisajak abo bo norok no provide ma khainai nari 08 80 তারপরে 28 82 তারপরে 1001 hingke oro no already 6ta tai kwtal khai rikha abo norok backup ni bagoi fano play khai mano 10 ta khe fano play khaisati abo backup ni bagoi hinui hingke baisang norok nongoi mangkha na tarpore norok no tai rijak tongo 13 31 hingke ani hisabo 2992 de phai no kuno saimaya tamoni hingke khela naikhe to abo haino ma tongo hingke norok no 2992 abo play khainani norok no masok tamoni hingke puila 9 by chengjak hingke 9 by mangde thano saimalia nari oro
Nadi oro nine oro foot. Hingke nine nadi puila o sung oro nine mano norok nungoi mankana oro nine by singke oro nine puila sangka 60 তারপরে আরো 21 hingke arop nadi 60 ni मान 15 aboni hingke aro 15 koiri nadi hingke amai rok de ongno abo kisa follow kaima tongo hingke tei kaisa kok paisong booking number hingke song jekhane song manjak song jokhon oro 1 mankha hingke ba song manobo tini thangna nango norokni rang bo sukjora tei booking bok abo norokno comment khai sarsidi please je booking thungnai rok anile tini ni salang 110 taka wngsi nai oro booking bokmani hingke norokni bwsang wngkha norok please comment khai ano kisa sadi norokni booking bwsang thungui ditong thungya ditong okay hingke tini baga sungna bai song malayan tei next video o tamoni ke song jefru oro hit bokdi hin afuru norok hit bokdi jefru kom bokdi hin afuru kom bokdi hingke anile 110 taka wngkha tini bo bai hingke tini bo ma thungnai tamoni hingke eat 1 no manjago 1 eat manjak hangkhai no chwng obono play khaina nangnai hit o ar jodi 1 try 8 manjai hingke chwng normal o no play khainai okay tini bagai sungna bai asang malaya no next video o.